Pa locual ta tambe e biahe cu minister mester bay haci, nos a wak riba RVD, Koninklijke Huis tambe ta informa cu minister lo ta parti di un delegacion cu e bentahanan y e beneficionan pa Aruba den un eventual biahe aki asina aki di minister su presencia den exterior. No, un biahe asina ta sumamente importante. Ta hopi honra cu Minister Oduber y mi persona a wordo invita pa acompaña e pareha real y e delegacion di Hulanda. Tin representantenan di gobierno di Corsou tambe ta participa den e biahe aki y mi ta kere e ta un oportunidad pa Aruba yega den contacto mas directo cu por ehempel diferente companianan importante. E delegacion Hulandes ya a set up full un agenda caminda cu ta bay tin encuentronan cu universidadnan, Stanford, Berkeley, diferente otro companianan ta bay tin eventonan caminda ta bay tin diferente CEOsnan di companianan grandi den estado di di San Francisco, California y tambe den Texas cu lo bini na diferente evento, diferente topiconan hopi interesante riba agenda cu mi ta kere ta ta un oportunidad pa Aruba. E ta un schedule hopi intensivo, nan a prepar'é completamente, dus ta henter dia tin diferente encuentronan, diferente combersacionnan cu nos ta bay ta parti di dje y mi ta kere esaki ta ta oportunidadnan cu nos mester sondia pa asina habri wowo di e ban pone e comunidad internacional cu na Aruba tin oportunidad y cu Aruba kier ricibi tipo di inversionnan y desaroyonan nobo aki. Esaki ta e plataforma unda bo por exponé Aruba. Nos ta nos ta haciendo nos mesun intentonan tambe. Dentro di poco lo nos lo anuncia e e Investment Summit pa Aruba, dus caminda cu nos ta bay pone Aruba riba mapa internacional pa pa inversionistanan. E ta bay tuma lugar den principio di november. Lo bay haya su su anuncio tur cos ainda, pero Esei ta lokual nos ta hasi lokalmente, pero ora ku tin e oportunidatnan aki pa pa interkambiá di idea i traha i amplia e nètwèrk ku nos tin den e business community internashonal, nos ta hasi uso di esei tambe. Danki, Minister.